Цхьа мен, цхьа кӀант вара боху жайно. ХӀора суьйранна Таврат дешар боху цо, цо чу а волий, цо дукха хаза мукъамца дешар бахьана долуш. Наха, зударша и волчу герга а боху, ладегӀар бац цунна, цуьнан мукъам хаза хилар бахьана долуш. Амма малар молуш ваха а вехий, иштта и хӀума долуш вара боху иза. Ша къаркъа а мелла вехча бен и доьшуш вацар боху иза. Нанна и гӀуллакх хаар боху, нахана ца хаар боху иза. Эцу нанас элира боху: «ХӀай шен кӀант», – аьлла. «Бакъ ма ду хьуна ахь лелош дерг, хьоьга ладугӀуш болу нахана хаахьара, цара шайн лулар эккхор ма вара хьо. И хӀума лело ца дезара ахь», – алар боху цо. Иштта шен рогӀехь цхьана суьйранна чу а вирзина, мелла а волуш, Таврат доьшуш, и а волуш, ладегӀа гулбелла нах болуш, шен кӀанте элира боху цо: «Эхь ца хетий хьуна? Хьох Ӏехабелла нах бу, хьалагӀатте хьайн ламаз мукъане а эца», – аьлла. Эцу заман чохь шайн куьцахь ма-хиллара деш Далла Ӏибадат хила хир ду церан. Эцу кӀанта шен вехха хиларна, шен хьекъал дӀадахана хиларна, шен нанна туьйхир боху цо. Шен ненан багара церг яьккхира боху цо, шен ненан бӀаьрг баьккхира боху цо. ТӀаккха Ӏуьйранна ша меттавеа шен нана гира боху цунна. Шен ненега элира боху цо: «ХӀай шен нана, – аьлла, – таханчул тӀаьхьа ша гур вац хьуна. КъинтӀера ялалахьний шена», – аьлла. «И Дела реза ма хила хьуна», – элира боху эцу нанас цуьнга. И кӀант ара а ваьлла, цхьана лам чу вахара боху. Эцу лам чохь 40 шарахь Далла Ӏибадат дира боху цо тӀаккха. Мелла а хан йолуш хила хир ву и цӀера ара а ваьлла дӀавоьдуш, хуьлуьйтур вара 20 шо долуш. Эцу тӀе цхьа 40 шо а тоьхча, 60 шарал хьала а ваха хьалаваьлла хила веза и. Эцу лам чохь Далла Ӏибадат деш шен меца хиларна, шен гӀийла леларна, ша динчун дохко валарна. Ден тӀе жижиг дашо а деш, дӀадаьллера боху цунна, чкъор даьӀахках дӀалеттара боху цунна. ТӀаккха цхьана суьйранна хьалавирзира боху и: «ХӀай везан Дела, – аьлла, Деле кхайкхира боху иза. – Ахь суна гечдинехь, хьо суна реза хиллехь, хьо суна къинтӀера ваьллехь, цхьа хаам бехьа шена», – аьлла, Деле кхайкхира боху иза. ТӀаккха Делан агӀонгахьара цхьа кхайкхар деара боху цуьнга: «Ша хьуна реза хилар хьан нанна реза хиларца ду хьуна. Хьан нанна реза ца хилча, ша реза хир волуш вац хьуна, ахь мел дукха Ӏибадат дарх», – аьлла. ТӀаккха эцу лам чуьра цӀа ведира боху иза. Иштта мохь беттара боху цо: «Я мифтахьал-джанна, хӀай ялсамане доккха догӀа», – бохуш, иштта мохь беш цӀа веара боху иза. «ХӀай ялсамане доккха догӀа! ХӀай ялсамане доккха догӀа! Нагахь санна хьо дийна елахь, ма ирс долуш кӀант хила ша! Нагахь санна хьо елла елахь, ма дакъаза ваьлла, ма Дала Ӏазап хир долуш ду шена! ХӀай ялсамане доккха догӀа!» – бохуш, мохь бетташ шен неӀаре веара боху иза. Нанас элира боху: «Мила ву цигахь мохь бетташ верг?» – аьлла. «И хьан кӀант ву», – элира боху. «И Дела реза ма хила цунна», – элира боху. ТӀаккха цо шен тоьхна куьг дӀадаьккхира боху: «И шен тӀехь лелар дац хьуна», – аьлла. «Хьан гулден дечиг», – элира боху цо. «Хьан латае цӀе», – элира боху цо, дечиг гулдайтира боху цо, цӀе латийтира боху цо. ТӀаккха элира боху цо: «ХӀай дегӀ, хӀинца кхана къематдийнахь хьан нана реза ца яр бахьана долуш, хьан нана оьгӀаз йитар бахьана долуш, Дала хьуна Ӏазап лур долуш ду хьуна. И къемат де тӀедалале, и эхарт тӀедалале, йоккха цӀерга а яккхий, хьайн цӀеран Ӏазап Ӏовшахь», – аьлла, и цӀерга йиккхира боху иза. И цӀерга йоккха хилла хууш йолу ненан дог кӀадделира боху тӀаккха. Ша мел оьгӀаз яхана елахь, шен доьзалхочун цатам хилча, ненан дог ца мега боху. «И хӀун дан гӀерташ ву цигахь?» – элира боху. «Дера, хьан кӀант цӀерга ма иккхина», – элира боху цо. И нана иштта арадира боху чуьра: «Я бунаййа! ХӀей, сан жима кӀант!» – бохуш. 60 шарал хьала а ваьлла кӀант ву иза. Эцу нанна иштта жима хета шен доьзалхо: «Я бунаййа, хӀей, сан жима кӀант! Ва я къуррата Ӏайни, хӀей, сан бӀаьрган нур! Ва я самарата фуади, хӀей, сан деган стом! Хьан цӀерга ма яхлахьний! Ша реза хилла хьуна, Дела реза хилла хьуна», – аьлла, элира боху. ТӀаккха Дала Жабраиле омра дира боху. цаьрца.